А, райдыдта. Хонной уӕууӕй. Нӕ кизгуттӕ игон нӕфтӕ, ӕфсӕрми си изолӕй, бӕгъдӕг риутӕ дӕр хӕлӕфтӕ нури доги фӕммодӕй. Изгалтӕнцӕ нӕ гъочитӕ, ка бӕгъдӕгдӕр ерисӕй, ка ма дарун нур пъолчитӕ пъолчи дарун федисӕй. Сӕ еуетӕ папъеростӕ пъӕртт кӕнунцӕ ӕргомӕй, неласткунӕй чевзус ростӕ, сӕ бадӕмун ке бонӕй, итиг хӕлаф сӕ сицгутӕ, мӕнӕ-мӕнӕ сӕ бакаст, къарендасӕй конд ӕрфгутӕ сӕ джиккотӕ пихсул фаст. Къулухӕнцӕ сӕри зундӕй, нӕ тӕрсунцӕ гадӕй, беретӕ си кизгӕ хунгӕй, кизгӕ дӕр дан нӕбал ӕй. Ес ма уӕхӕн силгоймӕгтӕ нӕбал ӕнцӕ ӕригон, ес ин цӕуӕт, ес ин лӕгтӕ нӕ цох кӕнуй сӕ цӕсгон. Дӕллаггуртӕ дагъкъӕрттӕ искӕнунцӕ сӕнттадӕ, нигунцӕ сагӕхтӕ, мах ба цӕмӕн иссахуӕн. Бӕргӕ хонӕн нӕхе лӕгтӕ, фал си нӕхе фӕссайдтан, нӕ фиддӕлти хуӕрзӕгъдӕуттӕ къӕхтӕй цӕбӕл фӕххаттан. Машаллах. Тамати Заур Майырбеги фурт Хуцау О, ӕз ӕй нӕ ниффинстон авторский.